amigos, pues vamos a ir a un taller que me recomendaron a mi compa Yair. Saludos para el viejón. Vamos a ver si se pueden aventar esta misión. Si se fijan, me marca que está la temperatura y la presión baja. Bueno, la temperatura no la marca ahorita, la presión sí. Es porque la moto se me ponchó y ahorita nomás trae una inyección. Ocupo llevarla a una vulcanizadora para que quede bien. Por eso mismo también marca este. Entonces vamos a ir. Tengo dos opciones. Es esa que me recomendó mi compa Yair y otra, pero en la otra me comenta el señor que no tiene... ¡Oh, perrito! No tiene... Es de la clásica soldadura y se ve mal, la verdad. Entonces el otro señor me comenta Yair que sí. Me metí a Google y sale una moto que le hizo como un coplecito y se ve limpia la soldadura. Entonces pues vamos para allá y vamos a ver qué show. Y ahorita les sigo grabando allá. Esperemos salga bien. Igual pues vamos a ver qué sale, ¿no? Pues aquí vamos el camino, nada más que hay mucho tráfico, la neta. Es la hora del tráfico. Muchos me han preguntado por que si gasta la moto, y la verdad sí gasta, ¿no? Si la quieres para el diario, si no vas a recorrer más de 20 o 30 kilómetros, está súper bien la moto, pero sí es gastalona. Si tantas meterle más de eso, hay que tomar en cuenta que mínimo de 2 o 3 veces la puedes cargar el tanque a la semana. Entonces pues sí es algo, ¿no? Ahorita le sigo grabando. ¿Esa qué es? ¿650 también? ¿650 es? 650. ¿Ganas por 25? Pues un más o menos. Así corre, machino. Tienen torque, ¿no? Tienen fuerza, machín. ¿Cuánto lo has levantado? 220. 220. Es otro pedo, Pero todavía tiraba más, porque todavía no la sentaba. Al huevo, no lo levantas, Ahí está el compa Tadeo. Un saludo para el viejón. Así son los policías de aquí, la verdad son más los buenos que los malos. Hay saludos para todos. Y ya mero vamos a llegar. Vamos a llegar. No sé si alcancen a ver ahí donde dice Mofles. Creo que ahí es el único. Entonces voy a tener que dar vuelta por allá y bajar. Así que ahorita les sigo grabando. Bueno, pues aquí ya llegamos al taller que les había dicho que es la primera opción. Vamos a ver si se lo van a poder hacer o no. En realidad nada más es que corten aquí para que quiten el catalizador. Todavía trae un silenciador acá, pero nada más lo vamos a hacer así de aquí para acá. Y vamos a poner la punta. Simplemente tienen que adaptar un cople bien hecho de aquí a acá. La punta, no sé si la va a dejar hasta acá o dejarla aquí abajo, pero eso ahorita lo vemos. Primero, a ver si se pueden aventar la misión. Bueno, pues ya llegó el camarada, dice que sí se la va a aventar la misión. Vamos a, como les comentaba anteriormente, nada más es eliminar el catalizador.
Estaba indeciso si dejárselo hasta afuera o dejárselo abajo, pero se lo vamos a dejar abajo. Igual ahorita les sigo grabando. Dice que sí se va a aventar la misión. Vamos a ver cómo queda. Ahí me van a preguntar por esto, pero ya la estrené. Ya tengo de hecho el posapié y eso, pero bueno, el del freno, pero no se lo he cambiado. Entonces ahí sigan viendo. Vamos a ver cómo se escucha.